אוי אזמר בשבחים למעלה על כל פתחי דבח קלת פיכם מקדישים נזמין אשתו ורצונו חדתו בחמרו גוי כעסו, ומדוני יעשו, לארץ ויריסו, יתקפו חלושים. אוי יתקפו חלושים, ליתקפו חלושים. אוי ליתקפו, ליתקפו, ליתקפו חלושים. אוי נא כיסא במילן ימיני, ושערים איתי ועל חמשי. ושערים איתי ועל חמשי. אוי שכין זה שכינתו תצפו, ושכינס נעמליסטו, ברבובים תזכרו, וזימן ידישי. מ'האט נישט קיין השגה, מ'האט נישט קיין השגה, א מענטש איז זוכה און ער היט שבת, היט שבת, מ'שלאפט, מ'עסט, מ'זינגט, מ'פארברענגט, מ'איז פרייליך, שלום. מען דאווענט, מען רעדט אביסל צו די אייבערשטן, מען היט שבת, די הייליגע חכמים זאגן, קען הערן ביז דארט? די הייליגע חכמים זאגן, כל השומר שבת כהלכתו, א מענטש היט שבת, מוחלין לו על כל עוונותיו, מען איז אים מוחל אויף אלע עבירות. שטעל דיך פאר א זיסע באשעפער, ער זאגט עס, עס דריי סעודות, נישט איינס, דריי סעודות, זיי פרייליך, און ומוחל כל עוונותיו, מ'איז מוחל אלע עבירות. די הייליגע רבי האט אמאל געזאגט אזוי. דער אייבערשטער זאגט אונז, קינדערלעך עסטס, און מען וויל נישט, קינדערלעך עסטס, אכלו היום, כי שבת היום לה' היום לא תמצאוהו בשדה, די הייליגע חכמים לערנען ארויס פון דעם פסוק וויאזוי ווייסט מען אז מען דארף מאכן דריי סעודות שבת, דריי מאל היום, אכלו היום, כי שבת היום לה' היום לא תמצאוהו בשדה. עס דריי סעודות שבת. זיי פרייליך, מ'איז מוחל אלע עוונות. שבת איז אזוי ווי דו גייסט אריין מיט א שמוציגע קאר, ביסט אריין געפארן אין א מאראסט, דיין גאנצע קאר איז בלאטיג, און דו זעסט א קאר וואש אויפן ראוד, שטעלסט דיך אוועק אויף נוטרל, און ס'איז דא מאשינס אין דעם וואס פארן און ס'קומען אראפ די מאפס מיט די זייף און מ'שפריצט, דו גייסט אריין א שמוציגער דו קומסט ארויס א ריינער, דאס איז שבת. גארנישט טון, היטן שבת. נישט דא קיין לייט, נישט דא קיין פאון, נישט דא קיין מוזיק, נישט דא גארנישט, איך היט שבת. מוחל כל עוונותיו. קען איך נישט זען, איך וויל זען יעדע פנים ביים שיעור. מען מוז זיך זעצן אויף א פלאץ וואס יעדע פנים מוז איך זען. וויאזוי קענסטו וויסן צו איך זע דיך אויב דו קענסט נישט זען מיין פנים? די אייבערשטער זאגט אונז היט שבת, נישט דא קיין, נישט דא קיין סיגרעטס, נישט דא קיין וועיפס, נישט דא קיין טעלעפאונס, נישט דא גארנישט, איך היט, איך רו מיך אפ, בא שבת בא מנוחה, מ'איז מוחל אלע עבירות. מדרש זאגט נאך מער פון דעם, מדרש תנחומא, בראשית, עונג שבת, א מענטש האט א פארגעניגן שבת, ער ענדזשויט זיך שבת, כאלף תעניתים אזוי ווי טויזענט תעניתים. קומענדיגע וואך מען דארף פאסטן, ווען די חכמים זאגן מען דארף פאסטן דארף מען פאסטן, און וואס די חכמים זאגן קען מען באווייזן. די הייליגע חכמים האבן אונז נישט גענומען און אונז סתם געוואלט מאכן זאכן וואס אונז קען מען נישט טון, נאר וואס איז גוט פאר אונז. דינסטאג אלע בחורים גייט פאסטן, פון די בר מצוה אלע פאסטן, דארף נישט עסן קיין מעלאנע פארדעם, דארף נישט טרינקען צען קאפס וואסער און זיך ארום דרייען אויפן קאפ, די אלע זאכן מאכן נאר שווערער צו פאסטן. פאסט דארף נאר נישט שטיין אינדרויסן אויפן זון צו לאנג, נעמט ארויס די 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 וואסער פון די מענטש. שטייט אויף צופרי, שבעה עשר בתמוז גייט מען אין מקווה, שבעה עשר בתמוז קען מען בראשן די ציין. קומט לערנען אביסל, צופרי איז גרינג צו לערנען נאך, צופרי קען מען דאווענען, נאכדעם לערנט מען אביסל, נאכדעם מען ווערט שוין אביסעלע מיד, גייט מען לייגט זיך אביסל אראפ, מען ליינט אביסל, דאס איז וואס די הייליגע חכמים זאגן. פון דינסטאג דריי וואכן, אייבערשטער העלפן משיח זאל קומען און מען זאל נישט דארפן פאסטן, עט זיין חול המועד, עט זיין יום טוב, אבער תשעה באב הייבט זיך שוין אן די פאסט טאג פון ביינאכט, גייט מען שוין נישט אין מקווה תשעה באב. איז נישט דא קיין דארף שוין אכטונג געבן אויך פון זיך אויסשווענקען די מויל, ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז דא דווקא אויב איינער איז ממש א איסטניס. מ'קען עס באווייזן. דער אר"י הקדוש זאגט אבער ווען א מענטש זינדיגט, איין מאל א מענטש איז פוגם בברית דארף ער פאסטן 84 טעג. פ"ד תעניתים. איין מאל פגם הברית. פ"ד תעניתים 84 תעניתים זיך צוריק צו צוריק צו פיקסן דעם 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 מענטש מיט כח. ווער רעדט נאך א מענטש האט געזינדיגט צען מאל, מאך א חשבון, השם השם ישמרינו ויצילנו. פלעגט מוהרא"ש חזר'ן ביי די שיעורים אבער אז א מענטש האט א פארגעניגן שבת איז אזוי ווי טויזנט תעניתים, טויזנט תעניתים. און ס'איז משמע פון מוהרא"ש'ס. הייליגע בריוו אין אשר בנחל איז משמע אז ס'איז גרינגער צו פאסטן טויזנט תעניתים ווי צו זיין פרייליך, דאס איז די שווערסטע שמחה, די שווערסטע עבודה איז זיין פרייליך, וואס הייסט פרייליך? איך האב נישט קיין קשיות אויפן אייבערשטן, איך האב נישט קיין תרעומות אויפן אייבערשטן, איך געב זיך איבער צום אייבערשטן, איך ווייס דער אייבערשטער מאכט נישט קיין טעותים, דער אייבערשטער מאכט נישט שלעכטע זאכן, וואס דער אייבערשטער טוט מאכט, וואס דער אייבערשטער מאכט איז נאר גוט, איך רעד צום אייבערשטן און איך בעט דעם אייבערשטן. און איך דאנק דעם אייבערשטן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, דאס דארף בעטן אויף דעם, דארף בעטן דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיך ס'קומט שבת איך זאל זיין פרייליך שבת, ס'דא מענטשן זענען זייער צובראכן שבת, ווייל זיי האבן נישט זייער פאון, די גאנצע לעבן זייער גאנצע חיות איז נאר די פאון, וועגן דעם איך זאג ענק עטס יונגע בחורים, וויאזוי עטס געוויינטס ענק יעצט צו, עט עטס האבן ענקער לעבן, טראכט נישט אז שפעטער גייסטו מאכן אנדערש, שפעטער מאכט מען נישט אנדערש, מוהרא"ש האט מיר געזאגט בחורים זענען אזוי ווי קלעי. וויאזוי דו וועסט אים אויספארעמען אזוי וועט ער בלייבן פאר די לעבן, אבער ער דארף זיך לאזן. אויב איז ער קלוגער, איך קריג מיך נישט מיט קיינעם. איך בין א מלמד האב איך אויסגעפיגערט א נייע מהלך אין זיין א מלמד. א נייע מהלך. געזאגט פאר מיינע חברים אנדערע מלמדים, איך געווין אלץ. נישט דא אזא זאך איך זאל פארלירן מיט א קינד, פארלירן מיט א בחור. ווייל אויב איך כאפ גלייך פון אנפאנג אז איך גיי אים נישט געווינען, בין איך מיט אים פיין. דו ווילסט אנדערש? איך בין מיט דיר. אז דו ביסט מסכים איך זאל דיך לערנען, בין איך מסכים דיך אויסצולערנען, אויסצושארפן, אבער דו ווילסט נישט? איז גוט, איז פיין. אונז זעמיר פיין, אונז זעמיר חברים, איך קריג מיך נישט מיט דיר. מוהרא"ש איז געקומען די ערשטע יאר אין קעמפ, שנת תשס"ט, דא אין סוואן לעיק זעמיר געווען. א קליינע קעמפ, ממש דארט, ממש נעבן דעם סקווער בויט דארט עפעס א שטיקעלע ישוב, ממש א שפאן אוועק ווי אונז זעמיר געווען דארט, איז מוהרא"ש האט געזאגט פאר די בחורים. איז דא א שפריכווארט, איך ווייס נישט וויאזוי ס'גייט אין ענגליש, איך זאג עס אין אידיש, דו קענסט ברענגען א פערד צום וואסער און אים אפערן, ווייזן די וואסער ער זאל זיך אריינשטעקן דעם קאפ צו טרינקען, אבער דו קענסט אים נישט אריינשטופן דעם קאפ אין וואסער, דו שטופט אריין, אז דו האסט א פערד און ס'איז דארשטריג, דו קענסט אים ברענגען צו א ברונעם, ער זעט די וואסער, יעצט איז אפשענעל, קענסט דיך אריינבייגן און טרינקען. אויב מען כאפט אן א סוס, א פערד, א הארס, און דו שטופסט אריין דעם קאפ אין וואסער, כאפסטו אזא קאפע, ער כאפט אים ביי דעם מענטש, ער גיבט אים א שטויס, רחמנא ליצלן, מען קען, מען קען, מען קען שטארבן. מוהרא"ש האט געזאגט פאר די בחורים, ס'איז א, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אין ענגליש, יו קענט, יו קענט, כ'ווייס נישט. מוהרא"ש דער ענקער ראש ישיבה, דער ראש ישיבה קען ענק פארלייגן א קוואל וואסער. ער לייגט ענק פאר דעם רבינ'ס ספרים, איך לייג דיך פאר א עצה צו לעבן, איך זאג דיר ס'איז נישט גוט צו האבן א טעלעפאן, איך רעד נישט סתם א טעלעפאן צו קאלן א טאטע, גרופס, געימס, קעמרע, ווידיאוס, איך אפער דיך, איך אפער דיך מיין לעבן, איך אפער דיך מיין לעבן, ווילסט אנדערש? קוק, איך זאג דיר ס'לוינט נישט, שפעטער גייסטו נישט קענען צוריק דרייען, שפעטער וועסטו נישט קענען צוריק דרייען, וועסט חתונה האבן. ס'וועט נישט זיין קיין מאן, ס'וועט נישט זיין קיין טאטע פאר דיינע קינדער, אבער ס'הייסט די גאנצע וועלט? כ'ווייס נישט. איך זאג דיר פאראויס מיין וועג. מ'וועט זיך טרעפן צען יאר, צוואנציג יאר, דרייסיג יאר, מ'וועט זען. מ'וועט זען וויאזוי די לעבן וועט דיך פירן. דארפסט נישט קיין פאון. דארפסט נישט קיין פאון, גרופס, א נארישע זאך, א משוגענע זאך. און וועסטו קוקן די בחורים וואס גייען דא ליידיג יעדע מינוט ארויף א גרופ, אראפ פון די גרופ, ארויף די גרופ, אראפ פון די גרופ. א א א זאך וואס לאזט נישט לעבן און פארפארן דא אריין טעלעפאנס. גיב איך אריין פון טעלעפאנס. אה, ס'איז דא, ס'איז דא מענטשן ס'איז זייער זייער שווער פאר זיי שבת, זיי זענען זייער בארד ווען ס'קומט יום טוב דא אין חוץ לארץ. וואו! מענטשן זענען משוגע, צוויי טעג אן א פאון, צוויי טעג אן סטעטוס, צוויי טעג אן סאושעל מידיע, צוויי טעג וואו! און דריי טעג ראש השנה אין אומאן די יאר, צו מיר שוין האבן דאנערשטאג פרייטאג שבת, וואו! ממש כ'האב נישט וואס צו טון, ער קען זיך נישט, ער קען נישט לעבן מיט זיך, ער קען נאר לעבן ווען ער האט עפעס מיט אוועקלויפן צו די טעלעפאן. ס'קומט שבת, מ'איז פרייליך שבת, מ'בעט דעם אייבערשטן הייליגער באשעפער העלף מיך איך וויל זיין פרייליך שבת. דארף בעטן דעם אייבערשטן אסאך אויף שמחה, ווייל שמחה איז זייער א שווערע מצוה. שמחה, מענטשן מאכן חוזק, יא, די ברסלב'ער מצוה גדולה להיות בשמחה תמיד, יא, שמחה. מצוה גדולה להיות בשמחה תמיד, איך בין געווען איינגעשטעלט אין א ישיבה, דארט איז געווען א מגיד שיעור, וואס האט חוזק געמאכט פון הייליגן רעבן, ער האט געמאכט א דרשה קעגן דעם הייליגן רעבן, רחמנא לצלן, ער הייסט א גרויסער למדן אין די וועלט, אבער ער האט זיך אויפגעשטעלט האלטן א דרשה מצוה גדולה להיות. מצוה גדולה להיות בשמחה תמיד, מצוה גדולה, עפעס א נייע מצוה ערפינדן, כאילו די ברסלב'ער כאפן זיך די גרינגע זאך און זיין פרייליך, פרייליך זיין איז פון די שווערסטע עבודות, יא? נענסי, פרייליך איז א גרינגע זאך? וויאזוי קען מען זיין פרייליך? די עד כדי כך אז דער רבי זאגט טו אלעס אין די וועלט אבי צו זיין פרייליך, מאך דיך אפילו נאריש. זען ברסלב'ער מענטשן טאנצן, גייט אריין אין די רינג, מאכט א קעדאטשקע שוין, דער עולם שמייכלט שוין. איינער געט זיך א מאך א טאמבל סאוס שאט מען פריי מען מאכט אזעלכע אבי צו זיין פרייליך וויאזוי קען מען זיין פרייליך פרייליך אינעווענדיג די שווערסטע עבודה ס'איז גרינגער צו פאסטן נאכאמאל די די גוף איז נישט צוגעוואוינט צו דעם אבער מען געוויינט זיך מען געוויינט צו דעם גוף מען עסט נישט מיין זיידע געהאט א זיידע מיין טאטנ'ס טאטע קארלסבורגער רב ער געפאסט א גאנץ לעבן. געפאסט א גאנץ נישט משבת לשבת, ער האט אויסגעפאסט יעדן טאג, זיצט א גאנצע טאג מיט טלית און תפילין, ס'איז געקומען די שקיעה, אויסגעטון טלית און תפילין, דעמאלטס איז ער געגאנגען עסן, געפאסט, מען האט זיך צוגעוואוינט דעם גוף אזוי מען פאסט, אוודאי איז א שווערע זאך, ס'איז א זיי זיי רייסן פון זיך שטיקער די צדיקים, אבער זיין פרייליך, זיין פרייליך בפרט שבת, דער רבי האט געזאגט מען דארף זיין זייער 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 פרייליך שבת, וויאזוי קען מען זיין פרייליך שבת? אז מען בעט דעם אייבערשטן, און מען עסט פיינע פיינע סעודות שבת. און מען גרייט זיך אן אויף שבת, מען טוט זיך אן נייע קליידער אויף שבת, מען טוישט זיך די בעט פאר שבת, און מען קויפט זיך איין גוטע זאכן פאר שבת. שטייט אין די גמרא אז ווער ס'ספענדט געלט פאר שבת, די אייבערשטער, ווער ס'ספענדט געלט לכבוד שבת, באקומט צוריק, באקומט צוריק דאפלט, מען פארלירט נישט גארנישט. לוו עלי ואני פורע. עפעס א גוטע עסן וואס דו האסט ליב שבת, עפעס א גוטע נאש, עפעס א גוטע טרינקען, עפעס א גוטע קוגל, עפעס א גוטע פלייש, כבוד שבת, איך פריי מיך איך בין א איד, איך פריי מיך אז איך היט שבת, איך פריי מיך איך בין נישט קיין גוי, איך פריי מיך אז איך היט שבת, און אפילו ווען איך האב א נסיון, ס'איז געווארן הייס אין שטוב, אונזערע אונזערע עלטערן. האבן געלעבט אין מדינות וואס מען האט נישט געלאזט האלטן קיין אידישקייט, מען האט זיי געפייניגט ביזן טויט זיי זאלן מחלל שבת זיין, זיי האבן זיך מוסר נפש געווען, שוין עס איז הייס געווארן. היינטיגע פוסקים פסק'ענען אז מען מעג רופן אפשר א גוי פאר עירקאנדישן, אין שלחן ערוך שטייט אויב די סטיעם לעשט זיך אויס מעג מען רופן א גוי אנצינדן די סטיעם, ווייל מען ווערט פארקילט, מען קען מען קען פון דעם, ס'איז א סכנה, הכל חולים אצל הצינה, פשטות עק פשטות היץ, ס'איז נישט געווען קיין עירקאנדישן אמאליגע צייטן, ס'איז נישט דא קיין הלכה אין שלחן ערוך אויף דעם. די פוסקים די פוסקים די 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 גרויסע תלמידי חכמים וואס זיי פסק'ענען די שאלות פון די דור, זיי זאגן אז מ'מעג רופן א גוי, ס'איז הייס, מ'איז אזוי אויסגעמוטשעט, אזוי אויסגעמוטשעט אז ס'ווערט ממש א צרכי חיים, צרכי חיים, אינטערעסאנטע זאך ס'איז אפילו געווען די נייעס די וואך אין ניו יארק האבן זיי ארויסגעגעבן א נייע געזעץ פאר לענדלארדס, א פלא'דיגע זאך, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא געזעץ, א לענדלארד מוז צושטעלן סטיעם, אויב דו שטעלסט נישט צו קיין סטיעם קענסטו נישט בעטן קיין רענט. די גוים צוברעכן אלץ דעם סטיעם און זיי צאלן נישט קיין רענט, און זיי זאגן נאכדעם מען רופט זיי אין קאורט און זיי זאגן האסט נישט דא קיין סטיעם, נישט דא קיין סטיעם דארף מען נישט צאלן, ס'הייסט דו האסט נישט צוגעשטעלט א דירה, יעצט איז ארויסגעקומען א געזעץ אז די לענדלארדס גייען מוזן צושטעלן עירקאנדישן פאר אלע זייערע טענענטס. ס'איז נישט קיין דירה, אזוי ווי דו האסט נישט קיין לעקטער אין די הויז, דו האסט נישט קיין וואסער. ס'איז אזעלכע היצן יעצט וואס גייט דא פאר די זומער, אזאנע היצן, ס'איז ממש א. איז אויב לאמיר זאגן אז ס'מאכט זיך שבת די עירקאנדישן האט זיך אויסגעלאשן, שוין, מ'קען רופן א גוי, פאר עירקאנדישן קען מען רופן א גוי, פאר סטיעם קען מען רופן א גוי, אנדערע זאכן דארף מען שוין פרעגן א שאלה, סתם א לעקטער ארויף א לעקטער אראפ. איז נישט אזוי פשוט, מען מיינט יעדע זאך, יעדע זאך קען מען זאגן פאר א גוי, מען קען נישט יעדע זאך זאגן פאר א גוי, שבת דארף מען היטן, שבת דארף מען היטן, אבער איך האב א נסיון, שטילערהייט, איך ווייס נישט, קיינער זעט נישט, איך געב א דריי די שבת זייגער, איך היט שבת, די אייבערשטער איז מיר מוחל אלע עבירות, איך ווער אפגעוואשן פון קאפ ביז פיס, און ווער רעדט נאך אז איך זינג שבת, איך האב א הנאה שבת, עונג שבת, כאלף תעניתים, אזוי ווי טויזנט תעניתים, נו, איך דארף נישט גיין פאסטן, איך דארף נישט יעצט גיין. זוכן סיגופים, די צדיקים זיי פלעגן זיך מסגף זיין און טון אלעס אין דער וועלט, איך פריי מיך שבת, איך פריי מיך אז איך בין א איד, מוהרא"ש זאגט אז דו גייסט אינדרויסן אויפן גאס שבת און דו זעסט א קאר פארט, דארפסט דאך זיין מלא שמחה, זיצט אויף דיין פארטש, מוהרא"ש האט גערעדט אין ברוקלין, מוהרא"ש איז געזיצן אויפן פארטש אינדרויסן פון זיין הויז, דו זעסט קארן פארן, מוהרא"ש האט געקענט זען פון זיין פארטש פארט העמילטאן, ס'פארן קארס, שכוח אייבערשטער איך בין א איד, דעם אליינס קען מען אים אזוי מחיה זיין, זיך אזוי מחיה זיין, איך זאג ענק די אמת פאר איך בין מקורב געווארן, איך האב נישט געוואוסט אז מען האט א חיות פון דעם, איך האב נישט געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט, שבת איז נישט געווען אזא פרייליכע צייט, איך בין זייער אזוי צובראכן שבת, ערנסט שבת, אזוי בין איך אזוי בין איך אויפגעוואקסן, דאס איז דאס איז עבודת השם, כ'ווייס נישט, מוהרא"ש זאגט פרייליך שבת, פרייליך שבת, פרייליך פרייליך, דער רבי האט געפרעגט ר' נתן אמאל ביסט פרייליך? ביסט פרייליך אדער ערנסט? ר' נתן האט געזאגט ער איז פרייליך צומאל ערנסט, דער רבי האט געזאגט שבת דארף מען זיין פרייליך, שבת דארף מען זיין פרייליך, ר' נתן האט פון דעמאלטס שוין אזוי אכטונג געגעבן ער האט נאר געזינגען פרייליכע ניגונים שבת, לעבעדיג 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 לעבעדיג, פרייליך פרייליך פרייליך, מוהרא"ש זאגט אז די הייליגע באר מים חיים איז שבת איז ער געווען מיט א קאפ העכער, די וועלט פארציילט עס, האסט אמאל געהערט פון דעם? האסט געהערט פון יא אין חדר די מלמדים האבן עס געלערנט מיט ענק אויך? קיינמאל נישט געהערט אין חדר פון די הייליגע באר מים חיים? נישט געהערט קיינמאל? קיינמאל נישט געהערט דאס? ווי האסטו געלערנט? אין ברסלב? דארף איך דארף איך בעטן די מלמדים זאלן מלמדים דארפן רעדן פון צדיקים. הייליגע באר מים חיים איז שבת געווען מיט א קאפ העכער. כ'האב געזען די בעקיטשע, כ'האב עס קיינמאל נישט פארשטאנען וואס מ'דארף אלעס, מ'דארף אלעס וויסן, א צדיק קען אלעס טון, אפילו אונזער קאפ פארשטייט עס נישט, מוהרא"ש פלעגט עס זאגן אז געווען אזוי, א גאנצע וואך איז געווען אזוי, שבת איז געווען אזוי מיט די קאפ ארויף, מיט די געטאנצן, האט אויסגעזען די גאנצע צייט אזוי ווי משכמו גבוה למעלה, עפעס אזוי ארויף. אזוי אזוי פרייליך געווען שבת, נאר פרייליך, נאר פרייליך, אוודאי און אוודאי קומט דער יצר הרע, און ער קומט ער זעצט זיך אריין אין א אידישע שטוב, און ער מאכט דאס איז נישט פערטיג און דאס איז נישט פערטיג, שרייט, מען שרייט, מען צוקריגט זיך, מען קען זען פרייטאג צונאכטס די אלע, נישט אלע, זייער אסאך טאטעס וואקן אויפן גאס שבת צום דאווענען, קען מען זען די קינדער וואקן אביסל אזוי אראפ. פינף טריט פון אונטן. שבת צופרי איז אלעס פיין, באט שבת ביינאכט קען מען זען אז די טאטע איז אזוי אביסל. עפעס צוקריגט, עפעס עפעס איז געווארן דא, עפעס א מחלוקת איז געווארן דא אינדערהיים, פאר גארנישט און פאר נישט, שטותים והבלים, לאנגע פרייטאגס, נישטא וואס צו טון פרייטאגס. מ'זעט אז די יצר הרע קען דאס נישט סובל זיין, זיין פרייליך, ער איז חתן, חתנים, גייטס חתונה האבן, וויסן דאס איז פון די פון די וויכטיגסטע זאכן, שבת זאל זיין א פרייליכע סעודה, א פרייליכע סעודה, א הייליגע סעודה, זינגען זמירות שבת. האט דיך נישט געהייסן פאסטן, האט דיך נישט געהייסן עס, אבער פארדעם מ'זינגט שלום עליכם, מ'באגריסט די מלאכים. כ'האב אמאל זוכה געווען צו עסן ביי מוהרא"ש, האב איך געזען ווי מוהרא"ש בייגט זיך אראפ, ברכוני לשלום, אזוי אזוי ווי איינער בענטש מיך, ברכוני לשלום, בענטש מיך. ביי ברכת כהנים, וויאזוי שטייסטו ביי ברכת כהנים? גראד אדער בייגסט דיך אראפ? וויאזוי שטייסטו ביי ברכת כהנים? גראד? מוהרא"ש פלעגט זיך אראפבייגן אזוי ווי ואני אברכם. נישט ממש אראפבייגן, דו שטייסט אזוי ווי א ברכה. ברכה. ברכת כהנים. מוהרא"ש שרייבט אין די סידור, תכוף עכשיו תכופף את עצמך. גיב דיך אזא בייג אראפ, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער בענטשט. מלאכים בענטשט מיך. ס'קומט נאך א וואך, איך דארף, איך דארף א בלעסינג, איך דארף, איך דארף, איך דארף, איך דארף ניסים, איך דארף, איך דארף ברכה, ברכוני לשלום, מ'זינגט, מ'זינגט די זמירות שבת מיט אזא שמחה, און מ'קריגט זיך נישט מיט די געשוויסטער, יעצט אין קעמפ זעהן מיר, ביסטו, ביסטו נישט אינדערהיים איז אביסל גרינגער, אבער ס'טוט זיך אינדערהיים, א בענקל ארויף, א בענקל אראפ, מיין פלאץ, דיין פלאץ, מיין עסצייג, דיין עסצייג, מיין חלה דעקל, דיין בעכער. ביז מען באליידיגט זיך, מען לויפט ארויס אינדרויסן. דו ביסט שוין די יונגסטע חתן, יא? דו ווייסט שוין נישט, דו קענסט נישט די מעשות. מיין בילקע, דיין בילקע. האט פעפער, ער האט גענומען צוויי שטיקלעך, איך נאר גענומען, ביי מיר נאר געבליבן א עק, מיר נאר געבליבן גארנישט. ער האט געהאט פינף קערלעך פון די האט פעפער, איך האב נאר איין קערל, און מען קריגט זיך אהין מיט אהין. שוין די גאנצע שבת איז שוין צושרייט זיך, דארף בעטן דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך וויל זיין פרייליך שבת, א לאנגע פרייטאג א לאנגע שבת, דא א בחור דא געזאגט מיר לעצטע צוויי וואכן האט ער געלערנט שבת 95 בלאט גמרא, שבת אליינס, א לאנגע א לאנגע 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 טאג, ס'איז ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין שווערע זאך צו באווייזן, ס'איז נישט קיין שווערע זאך צו באווייזן. היינט האב איך א שטוב מיט קינדער, בין איך שוין אזוי אביסל מטופל בבנים, קען איך מיך אויך אריינכאפן א שבת צוואנציג דרייסיג בלאט גמרא, אבער ווען מיינע קינדער זענען געווען קליין, שבת, שבת נאכמיטאג, איך פלעג מער ענדיגן גאנץ זוהר יעדע שבת, מיט מדרש רבה, מדרש תנחומא, מען קען לערנען און לערנען אזוי לאנג, ס'איז צייט פאר שלאפן, פאר עסן, די זאך איז נאר א מענטש גייט ליידיג און ער ווייסט נישט און ער גייט און ער קומט און ער כאפט נישט אז. די טאג גייט אריבער, מען געוויינט זיך צו אביסעלע צו לערנען חומש, מעביר סדרה זיין, אביסל משניות יעדן טאג, בפרט שבת קודש, אביסל גמרא, בפרט שבת קודש, אביסעלע תהלים, אביסעלע תהלים לכבוד שבת קודש, און די עיקר דארף מען בעטן דעם אייבערשטן צו זיין פרייליך, הער שמעי, און דאס קען מען נישט האלטן פאר א סוד, יעדער מוז עס זען. און מ'קען שוין מאכן טועמיה, מעג שוין אנהייבן יעצט. א סוד, ס'איז א סוד. שטילערהייט בין איך פרייליך, עכט, אבער ס'מוז זיך איבערגיסן. ס'מוז זיך איבערגיסן, נו. די באקן זאלן דיר וויי טון פון לאכן. קענסט האלטן די באקן אזוי? קענסט זאגן איך האב שוין נישט קיין כח צו שמייכלען. דאקטער, ס'טוט מיר וויי די באקן, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך קען נישט אויפהערן צו שמייכלען, דאקטער. א מענטש עסט אסאך הייבט אן וויי צו טון די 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 ווי הייסט עס דא? כהן פון כהן. וויאזוי הייסט עס אין אידיש זישע? לעפצן? וויאזוי הייסט עס? א מענטש גייט צו די דאקטער ס'טוט אים אזוי וויי דא אויבן העכער די אויגן פון קייען אזוי סאך קייען אז. וויאזוי הייסט עס? לעפצן? נישט לעפצן. לעפצן איז דא? דאקטער די באקן טוט מיר אזוי וויי פון. קען דיך נישט זעהן, ווער איז דארט? ביסט געקומען שלאפן? וואס טוסטו דארט? איך וויל דיך זעהן ביי די שיעור. אויב די שיעור איז נישט אינטערעסאנט דארף מען בכלל נישט קומען דא. דאקטער די באקן טוט מיר וויי פון פון. פון פרייליך, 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 אזוי פרייליך בין איך. נו, דאקטער טוט מיר וויי די באקן. שמעי נא, טועמיה. פרייליך, כ'בין פרייליך אז איך בין א איד, כ'בין פרייליך, כ'בין אזוי פרייליך אז איך האב א באשעפער, כ'בין אזוי פרייליך אז איך האב א בארד און פאות, כ'בין אזוי פרייליך אז איך האב אנגעטון תפילין היינט, די גמרא זאגט מ'האט געפרעגט איינער פון די הייליגע אמוראים, וואס ביסטו אזוי פרייליך? איך האב געלייגט תפילין. כ'האב אנגעטון תפילין היינט, אנא תפילין מנחנו היום. כ'האב אנגעטון תפילין, כ'בין א ביליאנער. כ'בין א ביליאנער, כ'האב אנגעטון תפילין. וואס ביסטו אזוי פרייליך? כ'גיי מיט ציצית. כ'גיי מיט ציצית, איך בין משונה פרייליך. כ'האב זוכה געווען צו דאווענען שחרית, כ'האב זוכה געווען צו דאווענען א מנחה. די אייבערשטער העלפן באלד גיי איך דאווענען א מעריב. די דריי תפילות, דאס איז דאך די גאנצע איד, די גאנצע איד. איך ווייס נישט ווי עטס גייטס אנקומען, איך ווייס נישט ווי עטס גייטס אנקומען נאך די חתונה, אבער איין זאך זאג איך ענק, עטס זאלטס נאר, עטס זאלטס נאר גיין וואוינען ווי ס'איז דא א פלאץ ווי מ'קען דאווענען שחרית מנחה מעריב מיט מנין. ס'טוט מיר וויי, איך האב תלמידים וואס זענען אוועקגעמופט ערגעץ, פארפאלן געווארן צווישן איך ווייס נישט ווי, איך טרעף א הויז פאר ביליג. דאווענט נישט, איך שטעל מיך פאר ער דאווענט אינדערהיים, איך גלייב אז יעדער איד דאווענט. כ'ווייס נישט ווי דו פלאנסט צו וואוינען נאך די חתונה שיע, אבער ס'מוז זיין א פלאץ פון פון א בית מדרש, שחרית מנחה מעריב. איך דאווען צופרי, כ'האב מיך צוגעוואוינט דא אין שטעטל צו דאווענען צופרי די זיבן אזייגער מנין. אמאל איז עס געווען די ערשטע מנין, היינט איז שוין דא א מנין ותיקין, ס'איז נישט די, די ערשטע מנין איז פינעווע. זיבענע דאווען איך, און איך זע עס קומען אריין אזעלכע עמך אידן. אידן פון פון, איך קוק זיי אן אזוי הייליג. אזוי טייער, א איד קומט אין שול, האסט אמאל געוואוסט ווי הייליג א איד איז? ניין, די אלטע חסידות האט זיך געטראכט ער איז א גוי, ער גייט א קאלער שירט ער איז א גוי, יא? ער גייט שארט סליווס, מסתם איז ער נישט קיין איד, איך ווייס נישט, ער קומט דאווענען, און דו מיט די ברייטע ארבל, מיט די גרויסע ריזיגע געלע ציצית, דו דאווענסט נישט. ווער די באם? ווער די לאו לייף? נישט לאו לייף חס ושלום א איד. ווער די. ניין עפעס א פלעינע איד דא, עפעס א שכן, כ'ווייס נישט, האט ערגעץ, כ'ווייס נישט, ער קומט עפעס, ער דאווענט דא אין שטעטל. דאס איז דאך הייליג! איד קומט דאווענען. צו וועם קומט ער? ער גלייבט אז דא א באשעפער, ער קומט אין שול, ער דארף א מנין, ער זאגט קדיש, wow! אזוי הייליג! אזוי הייליג! קען זיין ביי דיר איז עס א דבר פשוט, ביי מיר איז עס א, ביי מיר איז עס נאך פריש, ווייל איך האב נישט באקומען דעם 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 קיק פאר איך האב געהאט מוהרא"ש. דארט בין איך אויפגעוואקסן א שומר שבת איד, ווייסט די אידן געבן אריין לויפן אריין א שומר שבת דאווענען מנחה מעריב, איך מיין, עפעס א, וואס? שומר שבת איד? דאס איז די העכסטע זאך. א איד היט שבת, האסט עפעס א גרעסערע זאך וואס דו קענסט זאגן אויף א מענטש אז ער היט שבת? האסט א גרעסערע זאך? זאג מיך, זאג מיך א גרעסערע זאך, איך מוז זאגן, מיין זון ווערט שוין אביסל עלטער, איך דארף שוין באלד אנהייבן צו טראכטן שידוכים פאר נחמן נתן, אויב וויל איך אים אויסרימען, וואס קען איך זאגן עפעס א ספעשל זאך מער אז ער איז א שומר שבת? וואס איז מער א שומר שבת? האט א גארטל? וואס איז מער? ס'איז א גוטע זאך א גארטל, איך גיי א גארטל. אונז דאווענען מיט א גארטל, ס'שטייט אין שולחן ערוך א גארטל. אבער וואס איז די העכסטע זאך? ס'איז אויסגעקומען פון מוהרא"ש, ווען מוהרא"ש האט געהאט די ישיבה, געווען א אינגערמאן, יונג, געגאנגען אין בית החיים, אמאל דא דארט. פלעגט מוהרא"ש ווייזן אויף די אלטע אמעריקאנער מצבות. מוהרא"ש האט געהאט אלע טעם היינט דו גייסט אין קרית יואל אדער אין די נייע בית החיים אין מאנסי שטייט אלעס און גארנישט נזר ראשנו תפארתנו מחמדנו זקנינו מאור עינינו ישמח לבנו ותגל נפשנו שטייט הערסטו זעט אויס ווי עפעס א רב שטייט גארנישט דארט די אלטע אמעריקאנע מצבה היה שומר שבת הייליגע טייער! ער געהיטן שבת. דא געווען א בחור אין ישיבה האט שוין חתונה געהאט, נתן, כ'ווייס נישט יעצט געדענקטס אים. מוטי יבניאל היינט, נתן טאלעדאנא. האט ער געהאט א ברודער אינגערמאן נעבעך מיט די ביטערע מחלה נפטר געווארן. האט ער געלאזט צוואה וואס מ'זאל שרייבן אויף זיין מצבה. היה מניח כל יום ב' זוגות תפילין רש"י רבינו תם. גיין קוקן די מצבה, טשילס! דא ליגט א איד וואס האט יעדן טאג אנגעטון תפילין. דאס איז בכלל נישט קיין זאך. מען נעמט דיך נישט אן אין ישיבה וועגן די צוויי זאכן, דו היטסט שבת און תפילין. וואס וואס פארקויפסטו? האסט געלט? אה. קומסט פון א שטוב וואס איז דא עפעס פון די ענינים? יא. אוי שומר שבת. ווען צו זען היינטיגע מצבות. קיינמאל נישט געווען, אבער ביסט דאך א כהן קענסט נישט ארום גיין ליינען מצבות. האסט געזען מצבות היינט אין קרית יואל, מאנסי? ליין אני בוכיה, שבת משוש לבנו, נעמלינו, נשינו, פארטייניג, גנינו, מחמדינו, גאר אלעס און גארנישט. א גאנצע הערסטו שורות, אזוי ווי אינוויטעישן, אלעס און גארנישט, ווייסט גארנישט וואס שטייט דא. אלטע אידן, אלטע היו, היו נותן צדקה. דא ליגט א איד האט יעדן טאג געלייגט א פרוטה לצדקה. וואס דארפסטו מער פון דעם? וואס דארפסטו מער פון דעם? וואס דארפסטו מער פון דעם? אז דו האסט חתונה שיעור, דו גייסט ברענגען קינדער, די קינדער גייען היטן שבת, און זיי גייען זיך פרייען מיטן שבת, און זיי גייען אנטון תפילין. דער הייליגער רבי ווייסט אז ער האט געוואלט זייער שטארק האבן א זון, יא? וואס דער רבי האט זיך אויסגעדרוקט פארוואס וויל ער האבן א זון? איך האב אזוי שטארק געוואלט האבן א זון זאל גיין אין שול מיט טלית און תפילין, א דיבור פון רבי'ן. דו כאפסט דו הערסט וואס דא גייט פאר? איך האב געוואלט האבן א זון וואס גייט אין שול טלית און תפילין. איך האב א שכן א ברסלב'ער חסיד זאגט ער מיר אז איך זעה אים אלץ גיין מיטן טלית און תפילין, פרעגט ער מיר ווי יואל ווי די טלית און תפילין, דער רבי האט דאך געזאגט איך האב געוואלט האבן א זון וואס גייט אין שול מיט טלית און תפילין. איך האב נישט אפגעלערנט ממש די שיחה אזוי, עס קען, ער וואקט מיט אזא שטאלץ יעדן טאג, זעסט איך גיי אין שול מיט א טלית און תפילין בייטל, ער וואקט אין שול אזוי ווי א מענטש האלט א פעקל קעש, איך גיי אין שול מיט א טלית און תפילין, זאגט מיר ווי דיין טלית און תפילין יואל? איך האב מיך אלץ אין ישיבה, דער רבי האט דאך געוואלט האבן א זון וואס גייט אין שול מיט טלית און תפילין, זאג איך אים איך הער ס'איז א שיינע שיינע זאך, איך האב דאס איז אזוי פארשטאנען פשט אין די שיחה, א מענטש גייט אין שול אנטון טלית און תפילין, אבער ס'איז, כ'האב הנאה געהאט פון אים, ער גייט אין שול מיט טלית און תפילין. אין ברסלב איז דא א ניגון וואס טוט א איד אין גלות, וואס טוט א איד אין גלות, ער לויפט אין מקווה, ער לויפט אין שול דאווענען, וואס טוט א איד אין גלות, וואס טוט א איד אין גלות. מ'רעדט נישט פון די גרויסע גלות, פון די אייגענע גלות. ער אייגענע גלות. איך בין אזוי געהערסט נישט בסדר לעצטנס. נישט מסודר. נישט מסודר. ער לויפט אין מקווה, ער לויפט אין שול דאווענען. ער לויפט אין מקווה, ער לויפט אין שול דאווענען. ס'קומט שבת, דארף מען זיין זייער פרייליך. ס'איז אביסל גרינגער אפשר זומער צו מקיים זיין די מצוה פון כיבוד אב ואם מיט א טעלעפאן קאל, מ'דארף אהיים רופן יעדן טאג, זיך אינטערעסירן אויף א טאטע, זיך אינטערעסירן אויף א מאמע, אז מ'האט א זיידע מיט א באבע קאלט מען אויכעט, אזא מצוה, אזא מצוה, אזא מצוה, דאס איז דאך די שיינקייט פון אידישע קינדער. ביי די אמעריקאנער באפעלקערונג איז ווי ווי יונגער דו ביסט אלץ מער ביסטו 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 חשוב. א אלטע זיידע, ווער קוקט אויף אים? מען געט אים א שמייס אריין אין א אולד עידזש האום, שוין. דארט ליגט ער דארט. אדער א אלטע טאטע, מען לייגט אים אריין ערגעץ אין א. איינמאל א יאר איז דא פאדערס דעי, דעמאלטס גייט מען באזוכן די טאטעס, איינמאל איז דא ביי אומות העולם איינמאל א יאר מאדערס דעי. דעמאלטס ברענגט מען בלומען פאר די מאמע, און א גאנץ יאר וועסטו אויסגיין, אבער א איד ער קאלט יעדן, כ'האב געהערט פון רבי יצחק, ער איז געווען ביי מוהרא"ש פון אלס בחור, און ער זאגט מוהרא"ש יעדן טאג נאך שחרית צוזאמגעלייגט די תפילין, גארנישט געמאכט, גערופן די טאטע, יעדן טאג, געענדיגט שחרית, בחורים האבן עס מיטגעהאלטן, גערופן די טאטע, שוין יעצט קען מען גיין. כ'ווייס נישט אויב מ'דארף עס פונקטליך ווען מ'דארף עס טון, צו נאך שחרית צו, מ'רופט מ'רופט אן די עלטערן, א מצוה, און אז די עלטערן זאגן עפעס, טאר נישט ענטפערן פאר עלטערן, טאר נישט ענטפערן פאר עלטערן, טאר נישט ענטפערן פאר עלטערן, מ'טאר נישט חוצפה'נען פאר עלטערן, אוי ואבוי, אוי ואבוי א קינד וואס שלאגט א טאטע, אך און וויי א קינד וואס הייבט אויף א הענט אויף א טאטע אויף א מאמע. טאר נישט שלאגן קיין עלטערן, טאר נישט עפענען די מויל פאר עלטערן, מענטשן מוטשענען זיך אפ אזאנע צרות אין לעבן, איך האב עס נישט פארציילט פאר ענק נאך ווייל עטס זענטס די יונגערע כיתה, איך האב עס פארציילט יארן צוריק, ס'איז איך האב א חבר, א חבר, איך בין געווען איינגעשטעלט אין א מוסד וואס יענער איז אויך געווען דארט איינגעשטעלט, איך וויל נישט זאגן וואס ער האט געטון דארט ווייל ס'איז פרייוועט, ס'איז איך וויל נישט פארשעמען דעם מענטש, איך בין געווען דארט, איך בין געווען איינגעשטעלט אין א מוסד און ער איז געווען עלטער פון מיר אבער איך קען אים פון דעמאלטס. ויהי היום ער איז אנגעקומען צו עפעס א בעל מקובל, און דער בעל מקובל האט אים איינגערעדט אז ער קען אים שאפן א בעסערע שידוך, הערסט? האט אים געהייסן גט דיך, שומו שמים, א מענטש מאכט א גט, האט אים גע'גט, געבליבן לעקיש אינדרויסן, האט אים געזאגט גיי לחיים ולשלום, האט געמאכט א סקעם, א גאנצע שפיל, אוועקגענומען די ווייב פון אים, אלע קינדער האבן אפגעהאקט פון מיר, ער איז געקומען אין ישיבה צוויי יאר צוריק, דריי יאר צוריק, ער זאגט מיך יואל, איך האב גארנישט אויף די וועלט, מיין ווייב האט מיר צוגענומען, יעצט זאגט דער רשע, אזוי האט ער געזאגט, דעמאלטס איז ער געווען א חסיד פון אים, דער רשע יענער האט מיר צוגענומען מיין ווייב, מיינע קינדער ווילן מיך נישט קענען, רעדן נישט מיט מיר, איך האב גארנישט, איך האב מיין העמד, מיין הויזן און די פאר דאלער אין מיין טאש, איך האב גארנישט אין מיין לעבן, מ'האט מיר בא'גנב'עט א גאנצע מעשה, און אזוי. שוין איך האב געזאגט, כ'האב נישט קיין קשיות אויפן אייבערשטן, איך האב אליינס געטראכט וואס איז די פשט, איז א וואוילער זעט ער אויס א וואוילער, א וואוילער געווען א וואוילער. ויהי היום ער קומט ארויף אין ישיבה און עס איז געווען עפעס א שיינע דרשה פון כיבוד אב ואם. שיין מיינט אזוי ווי, עס איז געווען אזוי ווי, כ'האב געזאגט פאר די בחורים וואס דו טוסט דאס גייט זיין מיט דיר שפעטער. איך זע ווי ער. ער לייגט אראפ די קאפ, מיינט ער שלאפט, ווילסט ער וויינט. עלטערע מענטש, ווייסע בארד. קומט ער מיר נאכדעם זאגן נאכן שיעור, האסט מיר פארענטפערט אלע מיינע קשיות זאגט ער מיר, איך האב דאך געהארגעט מיין טאטע זאגט ער, איך האב געהאט א אלטע טאטע, און איך האב אים געהארגעט, פשוט משמעות, מיט מיינע ביידע הענט האב איך אים געהארגעט. איך האב אים געהארגעט, איך האב אים געשלאגן, ווען ער האט געשריגן. כ'האב אים אראפגעווארפן פון בעט, כ'האב געטון מיט אים רשעות שאין דוגמתו, יעצט אה, כ'האב נישט געקענט צוזאמשטעלן זאגט ער מיר, גארנישט אין לעבן, איך גיי ארויס אינדרויסן, איך טראכט צו מיך, הייליגער באשעפער, wow, כ'האב נישט קיין קשיות אויף דיך געהאט, אבער אסאך מאל כ'טראכט וואס דארף ער ליידן, וואס גייט דא פאר, שומו שמים, א מענטש מיינט אז ס'איז א שפיל, ער שלאגט א טאטע, ער שלאגט א מאמע. דו קענסט דיך מאכן, קענסט דיך מאכן ווי א וואוילער בחור, קענסט דיך מאכן ווי א שיינער, א שיינער מענטש. אויבן אין הימל ווערט אלעס אראפ, אלעס פאטאגראפירט, אלעס ווערט אפגעכאפט, געפילמט, און באלד האסטו חתונה און מ'הייבט אן ליידן אין לעבן אזאנע צרות, אזאנע צרות וואס מענטשן ליידן, מענטשן גייען אראפ פון זינען, כ'האב מענטשן קומען זאגן זיי האבן נישט קיין געלט, כ'האב נישט קיין געלט צו דעקן מיינע. ס'איז דא חשבונות אויף יעדע מעשה, מ'ליידט פון קינדער, מ'ליידט פון שכנים, מ'ליידט צרות, מ'קען נאך יעצט תשובה טון, מ'קען נאך יעצט תשובה טון, וואס שלאפסטו? מ'קען נאך יעצט תשובה טון, קענסט אהיים רופן זאגן טאטי זיי מיך מוחל, מאמי איך גיי דיך קיינמאל נישט מאכן קיין צער, מאמי איך גיי דיך צוליב טון, מ'זאגט נישט פאר א מאמע איך האב דיך נישט געפרעגט. מען זאגט נישט פאר א טאטע איך האב דיך נישט געפרעגט, א טאטע זאגט עפעס זאגט מען אים נישט אבער יעדער איינער טוט אנדערש, אבער יעדער איינער האט יא, אזוי אזוי רעדט מען צו א טאטע, דארף זייער אכטונג געבן וויאזוי מען רעדט צו עלטערן, און ווי לאנג ווי לאנג איז מען אין שטוב, ווי לאנג איז מען אין שטוב, ווי לאנג, האסט שוין חתונה, ווערסט א חתן סרולי האסט חתונה. ווי לאנג איז מען אין שטוב? ווי לאנג? די ביסל וואס מ'איז אין שטוב איז מען, נאך די חתונה איז א געוויסע זין גרינגער. גרינגער איז שווער, איז דא וואס האקן אפ, אבער מ'וואוינט שוין נישט דארט, מ'קען אריבער גיין באגריסן, מ'גייט אריבער באגריסן, מ'גייט אריבער מ'טראגט ארויס א גארביטש, מ'גייט אריבער מ'טוישט א באלב, מ'גייט אריבער מ. האט א קאר, מ'טראגט די מאמע, מ'ברענגט די טאטע, מ. ס'איז גרינגער. ווי לאנג איז מען אין שטוב? ווי לאנג איז מען אין שטוב? ווי לאנג איז מען אין שטוב? נו? יעצט פארשטייסטו שוין, יעצט טראכט מען איי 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 איי, וואלט איך ווען געדארפט מער זיצן ביי מיין טאטן, איי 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 א טאטע, איי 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 א מאמע. פיין, ביסט אהער, ביסט אהערגעקומען פון ארץ ישראל, קודם דו רופסט אהיים יעדן טאג, יא. נאכאמאל, איז דא די זאך פון הייליגן רבי'ן, רבי נתן האט געזאגט פאר זיינע, פאר זיינע, פאר זיינע די בחורים, אלעס צו פאלגן דעם הייליגן, אלעס צו פאלגן דיינע עלטערן ביז צו קומען צום צום הייליגן רבי'ן, איך דארף פארן אויף אומאן, איך דארף פארן אויף אומאן, אבער מען טענה'ט נישט מיט א טאטע, מען טענה'ט נישט מיט א טאטע, מען דארף חתונה האבן, א טאטע זאגט, דו ווייסט דאך נישט, מען גייט צו א ערליכע איד, מען דארף חתונה האבן. אייבערשטער העלפן זאל מען האבן א פרייליכע שבת, פרייליכע שבת, פרייליכע שבת, וויאזוי מען פירט זיך אויף שבת אזוי קומט די גאנצע וואך. כל ברכאן דלעילא בתרתא ביומא שביעאה תליא. דאנערשטאג ענדיג איך אפאר מינוט פריער די שיעור ווייל איך גיי איך געב א שיעור פאר די אינגעלייט און און איך וויל דאס דאווענען מעריב און זיך אויפפירן ווייטער מיט דרך ארץ. און וואס זאל איך ענק זאגן? שכוח פאר די בחורים וואס מאכן מיר נחת. יעדע ריר וואס טוט זיך אפ אין כיתה האלט איך מיט. יעדע מאל דו נעמסט ארויס בלוט פון דיין מגיד שיעור האלט איך מיט. יעדע זאך. נו, איך דאכט זיך איך זאל יעדע מאל זאגן נאכאמאל נאכאמאל, ניין איך וועל ענדערש זאגן פאר די קינדער וואס ברענגען מיר נחת און ברענגען מאכן מיר פרייליך, זיי זאג איך שכוח, און די אייבערשטער, די אנדערע זאלן זאלן וויסן אז ס'גייט קומען א יום א ראש השנה און ס'וועט דיר גארנישט העלפן אז דו האסט ארויסגענומען בלוט פון פון א מענטש, קיין חילוק צו ער איז א מגיד שיעור, צו ער איז א משגיח, צו ער איז א סתם א מענטש, צו ער איז א בחור, ביסט איינעם גערודפ'ט, גערודפ'ט מיינט נישט נאר א קינד, נאר א בחור, האט מען באצאלט פאר דעם, מען באצאלט פאר דעם, שוין, יישר כח פאר די בחורים וואס פירן זיך אויף מיט דרך ארץ. פאר מיר איז נישט קיין קונץ אז דו פירסט דיך אויף מיט דרך ארץ, ווייל פון מיר האסטו מורא. איך וועל דיך צושמעשן. מיר נישט קיין קונץ. דער וואס דאווענט מיט ראש ישיבה'ס מנין און שמועסט נישט ביים דאווענען ס'מיינט גארנישט. גארנישט. אויב איינער וויל קוקן, אויב איינער וויל קומען קוקן א בחור וויאזוי ער דאווענט, קום אים נישט קוקן ווען ער דאווענט ווען איך בין דארט. פון מיר? וואס האסטו מורא פון מיר? איך וויל זען דיין מגיד שיעור. ביזדערווייל יעדער מגיד שיעור זאגט מיר האסט מיר ארויסגענומען גאלן בלוט. יעדן טאג. נאך בלוט, נאך בלוט, יעדע שיעור. שוין, שכוח. שכוח פאר די בחורים וואס מאכן מיר נחת, שכוח יאסי. שכוח סרולי.